Ay. Yo llego en la noche, Papi, ven, mira. Llego aquí se encuentra sin ningún problema. Bueno, mi amor, te amo. Es romantic, man. Pórtese, sí. Nos vemos mañana. Papi. ¿Me permite? ¿Me da un besito? Un besito. Ya se ve mejor de la luz. Sí, en la noche no, el día, sí. Ajá. Sí. No, porque ahorita no. En el día, sí. Fui allá del otro lado. Antes había un cable de la cruz. Voy. Yo me voy, tengo mucho frío. No, dame un segundo. Está bueno el video. El camino que había para abajo de San Fran, nosotros lo colgamos de la plaza muy grande. Asomarse. Ahí viene para arriba, ¿no? Sí, Y escuché. ¿Será que aquí sea el infierno? vámonos ya. Vámonos ya. ¿Será que Porque... así sea el infierno? No, vámonos ya porque ¿Verdad que no? Debe ser más suave. en la noche no sé Verga, no cómo jodas, se ¿sí? sube eso. Le falta, son 3 metros, sube hasta la costa de allá arriba. Hasta ahí ¿No es sí. que cuando venimos de Managua, llegando a Managua y se ve la luz? Sí. Hasta ahí arriba. Cuando él llueve, él se sube hasta ahí. Sí. Ese volcán